Biyag ti tao. Parbangunan, ngamita ka la sumangpet. Sapay na bartag ka. Panunutam kumamot, anak ko. Babae ka. Saan nga awid tinanak man a babae ti kasta? Di na man pakibiyangan na ng yun tumala maipaay na giti ka sa pulak. Ne, kunak mo tapagadalan ka, ngam si ka matagmadmaday. Nagitamot barkadam ti sursurutam. Di ka matsumsumber kiti pagadalan. Tapno nasaya at kumamot ti pagtungpalam. Ado na ang amin date mga ibang saan nga rod asumbre iti panunot ko data dal. Ay, sayang ti kinasirib mo anak ko. Ta na-impluensyaan kan kadagiti barkadam. Iturong ka pa'y mananang. Nagsakit ni ulo. Mangang kangarod pa'y Sana. Maturong ti kayat kong haramidan. Nay, apa yan? Anyat mapaspasamak kan kamera. Manual daw na madmadlaw ko ama ditijar mo Kan lumuklukmag ka. Jak mat amo na nang. Jak maawatan no apay akastoy ti bagi. Adda kayat ko akanan. Ngam jak amo no anya. Agpudno ka man kanyak, Mira. Masikog kanya. Jak amo na nang. Ngam saan akon anagbinulan. Ngam kastamat lati atap ko, nanang. Kunak tupay kat. Husto ti atap ko. Asino ti amata sikog mo? Ibagam ta kayat ko akasarita. Padasag nga ibagaan, no kayat na. Hello, Manuel. Api nga italaang asong batam ti awag ko kan ka. Api ang nakaawag ka. Di mo timbagak na uray masakyo mo nang umawag kan ka. Jakmat nga min mauray ti awag mo, Manuel. Adda nga min napatig nga ibagak kan ka. Adeleta, ibaga matagosan. Masikugak. Kadyak amunoan niya ti aramida. Anya? Sigurado ka kadyasak ti amano neta? Ni, anya ti kayat maasawan? Apay akas tamat ti bagbagam. Si kalaang mat tinaglaw anak. Kasano nga ruditan? Among bata kasado ak. Di ka mabaling ng kalaysa. Anya? Kasta ti bagam itan? Kalpasan anaalam ti kay kayat mo kanyak? Lading itak mira. Ngam talaga ajak matakdaran ta sikog mo. Kan alo ti pakakumikumak ita. No kasta. Awan matgayam ti manamnamakan ka. Awan serbim ang lalaki. Tadi mo amo atakdaran ti responsibilidad mo. Tawanan bain ang lalaki. Agpating galagayam itisaw. Kuna na nga iso ti makamo kanya. Ngamita, di na matgayam matakdaran dagijay akarina kanya. Kasano agpaingitan. Nanang. Ay, nalahuston. Di mo sangitan day dya klase ti lalaki. Ay, aywanam kit dita sikog mo. Tagtinulong tamang padakkel kan kuana. Kagurgurak day dya lalaki. Gapoy ti panang talikod na kanya. Iso nga iraman ko mataguraan to'y putot na kanya. Anya, ay saan manakas ka ti bagbagam, Mira? Apay nga iraman mo ti ubing. Katawan magbasol ta sikog mo. Inosente day ta. Kalo! Ayan mo manan nga ubing, Kalo! Mira! Apay! Anyaman ti basol ti anak mo na ya. Kasano? Day tala agay ayam di taruar ti amunang aramidan. Awan pa'y naluto amakan. Katgagangay iti ubing. Diyak mo nga min nasango iti tinagluto. Tay nawawir ko pa'y dagiti kakabsat ni Carlo. Ayan nga min di asawa maya. Apay adi nakatulungan kawam matrabaho na. Adamanin ije palutan. May samot day lalaki. Makaigam labasit iti kwarta. Isugal na adagusan.
Di na pa'y pampanunutan ti ipakan na iti pamilya na. Ay, unay kat ngamin na nagasgasat mo iti lalaki, anak ko. Binagaan kamot ngamin idin, maipapan kan ni Fredo nga asawam. Tan nakitak idin tigalad na. Ngam natangkan mo ti ulom. Kanya nga itadi si kamulang tinakakaasay. Ay, saan man mat aday ta ti kanayon nga isideryo kanyak nanang? Adda ditan, iso nga aklunan tayon ti amin. Anya ti makan, Mira? Kami sinak. Ikaw anak. Awan pa'y naluto. Kaisasaan ko iti inapoy. Kan agluto akpay la iti masida. Kagap-gapok anapan nakilabada. Halya. Apay tayo inaunang anak mo ay. Sana naglutaw? Jak nga rod na sangpetan dito'y balay. At naman siguro dita kaaruban makiay-ay-ayam. Ay, talagang awan na muna trabaho na yung anak mo. Sarap. Sumangpat to lang, makaraman kanya. Ay, imbag man tanagawid ka pa eh. Napanak na kaya ayam ka nagitigagayam ko, uncle. Imbag man, tada oras mo makiay-ayam, idin to tawan pa'y naluto amakan. Mabiitak lang, uncle. Natasubungumpat ka pa lang. Anay ko, tilapayag ko, uncle. Ay, Frida, di mo lapigusan ni Carlo, Lola. Ay. Di kayo makibiyang dito. Kakitipagnak man rin tayo ngobeng. Isa dumakdak ka ti ulo na ataka na yun nga sakit siya. Ubing pa'y ni Carlo, ngamdangdang Ramon. Nana, bayan nyo adisiplinaan ni Fredo ni Carlo, tapnog na kang. Hanggang saan matamay parbang tikas tang araramidin yaw? Lola. Ay, apo. Paano yun dito isang wanak na dyan ngobeng? Tamangan man niya pa si maramit ko kinukuana. Carlo, apok. Apay ang nakabag ka. Papanam ka trabiin. Lola, nasaysayat siguro na pumanawa kundi ti panay. Mariknak, manipod kinabasit ko. Lidak kay kayat dananang kanangkal. Ay kat papanam nga rod ko, ma. Agpatulong nga karagiti gagayem ko, Lola. Adak mo tamang ipatpatagkan ka, apok. Basta jak kayat dito yan, Lola. Kayat ko tiyo madayo ka dananang kanangkal. Di kay madanagan. Tadamat amok apakita ko sa. Uncle Simon, adda gugulo iti abandao. Alo, dito kayo lang. Tamapan ko kitang. Di mo pang panahon dagiti kakasinsin mo, ngon. Ngam nagpiksa ti todo, Uncle. Amangan no kumaruman ang tawyak yaw. Mabitak lang, Mia. Ni, asino ngay takadwam, Uncle? Diyak ama mo. Binugbog da. Gusto ang tinulungak. Alay, nasakit tintero. Bagay, kalay ko na. Anya nga mintararanikam dito yung lugar. Kat nagado ti managdakdakas dito'y. Nagtalawak kami ni Jelo Carmi. Tadidak kay kayat iji balay mi. Ha? Mala, mabit lang. Tagasan tadagiti sugat mo. Kalpasan na. Agawid kan. Tadilikado dito para itikaskan ka. Pangasyo. Ampunan dakla ko man. Ang mga nudakdakas ti mapasamak no agsubli aki iji balay mi. Jakon kayat tiyag talina ni Jay. Makitang ka di dagitang ubing. Aduda bibiyagod. Ito, may nayon ka ba? Ikarik, dumakilak labasit. Matulungan kayong ton. Jakon ipalubos sa kastiti mapasamak kanya. Alan, Uncle, umanugot kan. Kasla nasingpot mo't na ito yung tao. Ay, malaman langan. Tapnadakad ka doon ni Mia. Tunggal mabati dito'y. Nang runak at babae. Nasaysaya at siguro. No dito'y kamutan ngagnag. Agyaman na kangkal. Kumusta te papaaramid ko ka? At ka din nakalap mo at damag? Siguro itinagdamagag. Di mana da ka rin itisikon nga yan da, Sir Manuel.
Awan ka ni tinaybaga ng itisigo nakaruba na no sa dino ti makaranda. Di na kalumata mo, sir. Sige nga ron. Awagan na lang no na makalapyo abaro at lamang. Bye. Mia, kita mo, nagpintas to yung cellphone anaalak. Ada kwarta na kasigpit ijalikod na. Ala ka. Tinakaw mo ka di man nanday ta cellphone? Una, anya pa'y nga rod nga eh. Agbisinak ano dya karamidan di kastoy. Sapay adda babasit nga ubing nga imbati ni Uncle Simon kadataan mo. Kat, agbiro kay tinasaya at apanggadam Nagadumot ti mabalin na pagsarkan dita. Amo mo't na marigata na ka makastrag. Tawon mo't nagadalak. Jakto penalpas ti elementarya. Di mo ka din mapanunod agsubli ka dagiti dadakkel mo? Tapno di ka kumamarigatanan? Da kayon timbilang ko a pamilya. Iso adi mo kumansang kadakamat ti may papan kadakwada. Sana nasaya at agurahan dagiti dadakkel. Nga urian niya pa'y tinararamin dakken ka, Carlo. Alakit din, Mia. Iluto mo dagiti insangpet ko amasida. Tamabisina ko. Naglokon na dya lalaki. Nagpartak kita ti marayan. Naitarayan nakmanan. Nagbiit na nagpukaw. Andan tulataal daw yung agtatakaw. Agpulo kayong tumatla. Malagip ko manan ni Mira. Awan pa'y nga tati damag, tay binaon ko amang sapol kanakwada. No jak agbidot, dakilen ti anak ko kankwana. Kumusta nga tamat ti biyag na itan? Nay, ada umawawag. Hello, Sir Manuel. Napinta sa damag. Nasaraka kong ti ayan tay pagpabirok mo. Lukas ta, makita ko ti anak ko? Nata di problema, sir. Ta siguro iti nagdamaga. Awan ka rin ti poder da di ubing. Ta nagtalaw ka no. Gaboy ti kinaulpit ti agsuman kenkwana. Kaya tawan makamuno sa dino tinapnaparan na. Kasta ka di? Sige, magyaman nak. Unak na makitak di anak ko. No saan ako maanagbutang ini? Iti responsibilidad ti may nga ama. Abangan na anda di ti poder ko, ti anak ko. Anyamatan ti kastabiyag, makauma. Subang pagdatao ng awan pa'y makan. No ko mga benta saan asugal ti pangit-ipanam iti kwartam. Diadda ko ba maikatang iti makan? Naglaing ka nga reklamo, awan mo't nga rod may awat mo. Awan ket day ti serbem nga asawa. Tasyak paikit din ti awan serbina. Idin to tanaglawag asika ti irresponsable nga asawa ken ama. Arig na siya kung timang bibiyag ken ka dagiti anak mo. May sapay dagita anak mo nga awan serbina, tagida mo ti tumulong dito balay. Imbag pa'y ni Carlo, manulat tawon na idi. Ngam ado ti ammo na trabaho dito balay. Hey, ayan ita ti anak mo kay bagbagam nga awan pa'y utang na anay baganakam. Tapi manaw adi man lang nagpakpakada. Si kanto ba nga men? Kanayon mo akabilan iti. Ikaklang iti pagnakman na. Kandi ka ba nagsawi ti kasta? Amuktumad lang nga orisi ka kat di mo impatag ti mismo nga anak mo. Anya? Anday ta. Manipod dito ayan ko. Nalawag ang makita tay lalaki. Manon nga aldaw asipsiputak. Kasla daman nakita na nabiktimaan na. Sige. Ita nga iwayat mo ti pangpanggupam. Takitaklaan na makalibas kapay kanya ka. Anday ta. Nakasidagak kenkwana. Di na pulos, napuutan. Bisi amang sipsipot iti babay nga dati masangwanan na.
Timarayan tinoko. Kamatag. Iyaban na tinagtarayan na. Manglikawak ta sa batag tinoko. Awan lusot mo itan. Pulis! Wan. Kat malas mo. Tanatyambaan kay ta. Sir, pangasiyo. Di taktiliwan. Amo madkayam tagpakas. Di mo amo timasyan kadagitidok-dukutam. Ala, sumurot ka kanya kay Jepresinto. Sir. Awanin ti adu payasaw. Umikan, tarasam. Daytan ti bagbagakkan ka, Carlo. Imbaglaan at nasingpot di pulis ang naranaam. Nasyan paikan ka. Nagasat ka pa'y lang ita. Ngamdi mo amo na inton sumaruno. Ang mga dakdakasan ti mapasamagan ka. Kung naklakit din ang may balod ang itayan. Imbaglangan na. Tasaan ang nagdarom di babaya dinukutak. Anya nga ro ti desisyon mo itangay. Napudot ti matatilintaggan ka. Tsaka mo, Mia. Di mo tadapay pamilyam. Di mo ka di mapanunot agsubli ka dakwada. Panunutak pa yan ang bag. Nurumbang agsubli ak pa'y ijay wano saanan. Anya kayo matinanang. Kinunakmat kada kayo asaan kayo ngaglutluto. Tadiyon kabaalan. Anya ngay ita, naksat tilutlutuin nyo. Kakaiso na lang arudan ang maisaang, maksat pa'y mo. Naimbag ata nakita kadagos. Tanusan, ang mga nunaura mo to'y balay tayo. Yamit chay. Awal pa na sayat nga raramidin matabak. Bakit akan? Ay, mabisinak nga rudan. Pakan ka lang arudan o ramin pa iti balay. Ato di kanam. Abda. Kanam to'y naksat alinutam. Bala, agnganga ka. Kasa kambis mo ti mangisubukin ka di tinaksat alinutam. Ala, gusto daytan, Fredo. Basta ka! Pagpada kailang aginangawan, Sir Salvina. Ay, Aging gagayam ita. Kat di kay pala nagbaliw, Uncle Fredo. Carlo, naimbag man talagawid ka. oh, Carlo, anak ko. Agyaman at tanagawid ka. Kailiw ka una yan. Kwarta man. Mangtid ka di kwarta. Tanusan, makaraman ka kanya. Sana kung naubing. Akabaan amlatan adangran nga ure awan kalaban-laban na. Kasta gaya ba? Ayan, imo ko kaw na. Ipatam na tangay mo ko, Frida. Natatkan ka na ito eh. Limastog ka na. Astoy tirumbang ka. Silip pa mo timak. Yag mo na ito nga imo ko. Isobling timo ka. Sikat ipakaipayan na ito. Ay, naisas! Ay, nagkaroon! Ay, gusto na itan! Saan anak ko? Husto daytan. Apayan naramin mo ti kasjay. Itinaw di ang nagsarita ta. Inkarim ngagbalbaliw kan. Nga mapayakas to itinaramid mo. Sir, pasensya kayon. Nailaw anak. Gapoy taglalao kariknak. Carlo, anak ko. Mira. Si kakadiday ta. Manuel. Sir Manuel, Nanang, agam-am mo kayo? Mira. Anya di kunam. Anak mo ni Carlo. Juan Manuel. Lokasta. Iso ka din ti. Manuel. Apay kasta tila ngayo adwa. Apay nga agam-am mo kayo? Carlo, anak ko. Diyak ko makayat nga ibagaday to'y kan. Ngam talaga ang nailat tilubong para kada tayo iti am-am. Iso adya kun mailiman. Iso ti am-am. Anya? Adyak lang pagarong. Si kagaya man tay sapsapulat nga anak ko.
Rosadino laditan ti pang birbiro kakin ka. Nga manda ka matlagaya mi kasidag ko. Oh, anak ko aya. Sir, Tatang ko ng kanyak. Pakawanan da ko ma. Nangrunakin ka, Carlo, anak ko. No sana ka po kanyak. No, jak ko man nagbutang iti obligasyon ko ken kaidi. Saan ko makasta tinagbampanagamita? Ang amita tanagkitatan. Sulnitak amin ang nagkurangakin ka, anak. Pakawanan nakbot anak ko. No impaidam ko kan ka ti pampatag ti may sangay na. Nairamraman ka gapo iti kurak iti awam. Di kagdanag anak ko. Aramin nakmati amin nakabalak. Tapno mabiit ti irurar mo ditoy. Isong agsingsingput ka kuman. Tano makarwar kanto. Tulungan ka ang mga barwanan. agyamanak, sir, Tatan. Tinungpal ni Manuel ti Karina iti anak na. Naglabas pa iti panawan kat gaputan na bayag met na balo ni Manuel nagdaton manen ken ni Mira. Inaklon met ni Mira daytoy kat nagkasarda. Tangay agpadadamet anawaya. Kat nagbalin nga rod ang naragsak ti pamilyada. Alaga gayem ditan tinagpatingkaan dayta pakasaritaan dito'y drama dayo. Biyang ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Biyang ti tao. Nabara kablaaw para kada kayo amin iti naragsak ngal daw yu. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, hello mampay ni Nena Javier, dita San Guillermo Isabela, Leonida Bagala, Kenny Susana Gander, dita Hong Kong. Kaya titayntang arudan danggan ti episode 388. Dito'y drama tayo, biyang ti tao. Sam, anak ko, aping adapay laang dito'y balay ni Jelly. Itulod mo ko man ije balay da. Ang mga nusap-sapulan dan. Una nang. Jelly. Itulod ka na ije palayuan. Ang mga no birbiro ganda-ganda na ng kantatang mo. Manjak. Dituyak pala ang ngayam mo. Sana mabalin saan anasaya at akitaan ti babae maturog iti balay ti lalaki. Wan, balasang ko. Iso nga agawid kan wan. Sana balay. Agsublikan tumanan no bigat. Sige nga ron, nana. Sam, itulod na kuwan. Ala, mapantang arudan, Jelly. Apay, naggap-gap po ang balay. Rabiin, ngam sumanursor kapaylaan. Balasang kan. Kita amat pasin na ititigtignay mo Tatapid rin. Di ko man ungtan ni Jelly. Gagangay nala siguro ubing-ubing kat nga ron ti panunot na. Isaw, agong gondawayan matan. Saan tata? Awan ti panunot ko dayta. Takasla kabsatan ti pangibilbilangakin ko na. Sige tata, agawid ak matan. Sumurutakkan ka, Sam. Diyak kayat dito'y balay. Jelly, agtal na ka man. Ala, Sam, agawid kan. Sige nga rod, nana, tata. Agpatuloy ako. Sam, anak ko, numabalbalin. Liklikam ni Jelly, tane. Maditi mangmangag ko kadagiti ka aruba at chismoso kan chismosa. Naimbag kumaano sa anakas jeti kasasaad na. Awan dakas nga aramidan minanang. Kan may sa kaskabsat lang ti pangibilbilang akin ko na. Adak-adakwadan nanya ti panunutan da. Basta nadalos ti konsensyak. Awan madingar aramidag. Naamok day ta. Amang ano pa basulan da ka iti saan mo mat nga aramid.
Sapay nagalas ti ugali dagiti dadakkel na. Nalaing da sumao. Narikat mo taliklikan ni Jelly, ananang. Tapos saray isumat ti umay dito balay. Palpalagipan ka laeng anak ko. Dasaan tayo nga igam ti panunot ti tao. Wala na, mawatan kayo. Ayan di anak mo. Apay di pala rumorta mga anay. Jakman ambo. Itay ko pa'y ngay ayaban. Yung dinak mat ipang pangag. Di samlaang tisang kadakamat na. Anyala unay nga taay at impakpakan na di asam kenkwana. Tadi na maadaywan na di tao. Anya ngay ti ammo talakay. Ay. Sa balin samot ti mapaspasamak iti anak ta. Bakit? Apay, anya din ang kumaypapan ka da jelly kunday di asam na nang tatang. Ay, di adim Kanayaw na mapanidya balay na sam. Isa kanayaw ti sang kadakamat na. Amangan mat no adda inaramid na saan amay parbang kini Jenny. Ha? Iso nga awan pa nagtalog ko iti da ija alalaki ka. Ay. San nga kamkamali na di alalakay? Kasaritam tuman anaimbag ti kabsat maulit ay. Da kayo na. Awan lat aano sa kamakisarita iti adda kurang na. Paray, itaman pa'y ajak makitang umipipos kan katay nobyam apangurangan. Si Kamot, tila ibagbagam. Saan ko ang nobya ni Jelly? Gayem ko lang. Kan lang bata. Takanayon mat ngamin anak kaipos kan ko. Ayun, di mo liplipatan tay kasar ni manang ko inton umay alawas ha. Wen, di ka madanagan. Ikuyog kunto ni nanang ko. Nay, handa kayong magayam dito'y Marilita. Tanaawis kami mo't maray. Nay, ayan ni Jelly ngay. Ape ajak makita. Dayjay man nay, adda manen ijay likudan ni Sam nga umipipos. Napahasing unay ti balasang mo ijay barokan niya. Wan nga rod maray, nagrigat mo't abagbagaan tay balasang ko. Tanuan niya ti imbaga na, isulaptan karamidin na. Ang sana balay tanasingpo mo di anak ko. Patsaka di nagundawayan ti kinapasig ni Jelly kan kuana, Mare. Sapay la kuma, Maray. Nabartag kan samutan parisam. Iturog mo dito balayan ang no di mo kabailan ti agawin. Ang kasanungay, urayan na kamot ni Jelly. Apay, saan ka di pa yan nagawid? Kasanung agawid. Kat sikat urayan na. Di da pulos mayawid itay. Urayan na kakanong. Uray lang makaungatan ni tatapidring itay. Iso ang pinanawan da na. No kayat mo, itulod kan, tapno agawid mat ni Jelin. Ang mga urayan ng tinakanak na. Alaman nga rod, tani. Diyak ka pala na talagang diyak maneho. Sino nagpukpuk ka mabigbigat? Sam! Apo! Adda pang job mo ama di itikabsat ko! Nanang, apay, anyat mapaspasamag. Ay na, Sam, anak ko. Dito'y kong aminan a pinaturog ni Jelly idirabi. Tadyak mo mapilit nga gawid. Nabartag ka ngamin. Iso ang nakaturog ka adhagos. Taintulod nakakangaro di gayem mo. Anya? Bakit? Ayan nga rin ni Jelly. Pinaturog ko na silid mo. Ta dito'y matsalas tinagturugam. Inukat ko tiri daw yaw! Awan balasang ka! Umayon! Nagturugam idirabi Jenny. Dito'y abalayda sama ng... Sa dino nga rod abanda dito'y balayda. Ijay silid ni Sam. Anya? Ha? Kunakon kat. Gun-gun dawayam ti kinaubing-ubing ti panunot to'y kabsat ko, Sam. Leti balasang ko. Agtanang ka kuma. Di mo kumamot pagpanunutan iti dakes ta anak ko. Tawan mo't mading aramidan na.
Siyak nga mintinang paturog ka ni Jelly dito'y balay. Kat iti silad da anak ko tinagturugan na. Ta dito'y salas tinagturugan ni Sam. Agpaiso day Ay ka. na, di yung kaluban ti mading aramid ta anak yo. Ay, Jelly, umay kan, agawid kan. Diyak kayat manang. Dituyak laeng. Diyak kayat ije balay. Saan man anatang ti ulong? Kita man, gun-gun dawayan da kan gapo iti kasasaan mo. Awan da ako nga aramidak iti kapsat mo, Leti. Umay kakit din, agawid kan. Di mo urayan nga ulutan ka. Idarom tayo, Nadyasam. Mananggundaway, ti awanan bain alalakay. Awan pamanagnak yaw, tapno aramidan yu ti kasta. Ada, nanang, tipan naturog na iti silad ni Sam ti pamanagnak. Saan nga umdas da ita, pamanagnak? Umdas, nanang, apay kiti na saan? Siyak ti makamo, ada amok apan nakabagi tilintad. Anya? Sige anak ko, sika ti makamoy ti dayta. Masapol may kaniti pagnakman na di mananggundaway. O na yan anak ko. Dito'y matpagbaludan ang titumpal mo. Nanang, amo yung awan araramida ka madi, ngam apay anapasamak ti kastoy. Pangasi yung kasarita yung kumadagiti dadakkel ni Jelly. Inaramid ko, anak ko, ngam talaga natangkan ti pangadanda. Nga ipabalod da ka kano. Diyak mat makasarita na imbag ni Jelly. Tadi na mat amuti sungsungbat na. Kasano nga ron itan nanang? Asino ngayon timang tulong ka na kayo? Adaak mo't nanditi pagbaludan. Bayaman ako. Padasat tumanan nakasarita ida. Adda asiti apo. Una nang, mangnamnama ak amakarwarak tumot lang ditoy. Tanadalos ti konsensyak. Awan basol ko. Anak ko, kaasimot ni Sam. Di tay mat amunoan niya talaga tinapasamak. Pinabasol yung mat adagos jay tao nga awan pay mat natibker apam managnak yaw. Ay nananang agulimak kayo. Basta kas jay tirumbang kan kwa na. Dakkel ti pamatik aginundawayan na ni Jelly. Marikriknak day ta nanang. Ngam ko namot ni Jelly nga awan inaramid na kan kwa na. Pat yung yumat dayjay. Kat amuyo lang aruden nga dapangurangan na. Ay nananang nasken nga agbalin tayo awais ita ang panawon. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Di kay makibiyangin nanang. Siya kun ti makaamu iti amin. Ado ti gagayem ko apan nakabagi tilintag. Bahala dan iti dayjay asam. Pedraing lakay. Sikaman ti makisarita kiniliti nga anak ta. Bareng sika ti denggen na. Bay-bay am kadilatan ti anak ta bakag. Di mo ka di mapanunot a babae di anak ta an agrab niya daw. Rumbag lang ay karon ni Sam ti anyaman ng inaramid na ka ni Jelly. Ngam awan pamanagnak tayo. Basta guli magkalatan dita. Di kagtagtagarin. Anya ti panagkunayon atang. Agpabayad tayo latan iti danyos. Taawan mo ti maiparang tayo apam maneknak aginundawayan ni Sam ni Jelly. Ngam masiguradok a pinagaramidan na iti dakis ti kapsat ko. Ay kahit sikaman anak ko. Doon niya ti panggandang mau. Instant akwarta day to yan tatang. No kaskasano. Sige sikat ti makamaw. Talo kaskasano. Magatang kumuten tay motor ang nabayagan na tartarigagaya. Sige nga ron tatang. Planuan tayo anaimbag daytoy. No kasano ti maaramid. Saan abali? Taadda tay attorney tayo. Ison ti makaam mo iti amin. Anya ti madamag nanang? Kinasarita nak tay abogado anak ko. Agkid-kid daw da iti dakkel agatad. Agbayad ta kanulaangan iti danyos. Tapno makarwar kan iti pagbaludan. Nanang? Ngam pangalaak nga iti dakkel agatad. Ultimo igatang ko iti kaneken agas ko kamarigatan nakpay. Daytan tulakan nagdakkel agatadan. Alangaron?
Tapadasek to akasaritan diyong agayem ko. Ibaon yun to man dito itakasaritak nanang. O sige anak ko, barang iso ti makatulong kan ka. Basit lang ano saan, barang makarwar kan tumulaang. O nanang, di tayo mapukawan ni tinamnama. Di kay kumama umuma amang sarsarong karkanyak nanang ha. Tatakay lang ti pangalalaki ti pigsa kan kirid ko. Di ka kadiagdanag, dakkel tinamnama ang makarwar ka ditoy. Kundi ka madanagan, jak tupulos mauma amang sarong karkan ka anak ko. Mas asyanak kada kayo nanang. Kimutong kayo pa yun. May stress kayo nga po kanyak. Di nakpakadanagan. Tadadagi tayo ulitag mo amang tultulong kanyak. Kan mamatid ang awan aramid mo. Tamo damot no kasano ti kinasingpet mo anak ko. Anyay pare, kumusta kan? Pasensya ka na, naitaaklaan manan anak kasarong karkan ka. Amumat ang busy ang kadagiyay chicks ko. Sika talaga pare. Talaga di mo may kat ti kinaangaw mo. Kunak ka di lang pare, kaya't kala pagkatawan. Nupay kastoy tinapasamakan ka. Ang di ka danag pare, adu kami amang gisaksakikan ka. Amumi kami nga awan mading inaramid mo. Iso adi ka danag, tulungan ka. Agyaman ka. Kunak no oras si kakit mamati mo't iti pabasol na kanyak. Amukan, sipod pa'y idi pare. Iso ang mamatya. Adi mo kabailan ng aramidan na jay. Kanuan kayang. Amum ka ding agdinamag ijay lugar tayo. Apag kwarkwartaan da ka lang. Ha? Hindi ka madanagan. Tanok kwarta lang. Tulungan ka makarwar dito isang. Agyaman akdyong. Mapangnamnamaan ka talaga. Di kagdanag. Patsik ang makasubadak tumatlaan gapo iti kinaimbag mo kanyak. Di mo pa ila panunutan dayta. Tinapatag kat makarwarkan dito pagbaludan. Kamaon dyanan na. Nakaawit ak mutlangan nanang. Wen nga ro anak ko, ay na, dakkel ti pagyamanan taken ni Jong agayim mo. Nang runak ka ni Apo Diyos, tadi na ka binaybayaan. Wan nga ron nanang. Kunak mo saan ako na makarwar inyo pagbalutan. Kat itatanakarwar akon. Mga barwanan tayo manan. No kaya't mo mapan ka pala ijay lugar da ulitag mo. Tay sumot ti singasing na. Tapno maya dayo ka kano kadagiti judgment talatat tao. Saan nanan? Awan rumbang nga ibain wano kabutan ko. Kabaalak asangun dagiti atat tao. Taamok nga awan basol ko. Nalangarod. Sikati makam mo. Ngampang nga asim di ka kumaagar-aramid iti may kaniwas. Tapno makabalas ka lakadakwada. Awan iti panunot ko ti panagibalas nanang. Ni Apo Diyos latan ti makaamok ka nakwada. Ay nahagyaman na kanak ko. Tauray no kasta tinapasamak. Nagtalin na idlag tati kinasaya at ti panagpuspusom. Nakarwaran iti pagbaludan na jasam anak ko. Wan tatang, kat naala tayo matan tinaskan apara kada tayo. Ang amangan no datayo at ti balsen na ita. Wan garudan ako. Madanaga na. Anyakit adanag yun ay. Di yu panunutin na kita. Tinapatag. Naala tayon ti kay kayat tayo kadakwada. Ay nali ti anak ko. Madandanag anak iti kasta nga inaramid yung nga agama. Aday ta kayo manin nanang. Kontrabida kayo laakan kanayonan. Di kay latta ko maagulimak dita. Total, may ranranod kayo laang. Ayun gayam. Ayan nga ni Jelly. At dalaang ba't itay di talikod ti balay anak katukaw. Ay, sumit nga tan. Anya pala't kukun na di tangay. Malabakat, inkaya banta mang rabi itayaw. Lakay, ni Jelly, awan batan di tarwar. Ay nahanap na pananangatan sa perabiin. Ang mga nadalaang di tarwar, pumanag na. Wano, napanmanan, ijayan na sam. Ha? Umay kabakay. Kulugan nak ta mapantay di balay na sam.
Ang mga no ijay manan tinagturungan na. Ay na, mabainak ko mga agpakita ijay. Awan rupak nga iparang ko kadakwada nga agina. Gapo iti inaramid yo. Ang alaman laengen. Ala, si kalat tagaya man ti mapanijay. Tano awan ni jay. Rumarak man, tayo naksapulan ti anak ta. Oray ta, adda tayo motorsiklok nga ramatag. Nay, si kamat gaya marinita, anyat kagaram. Ay, umunag ka pa ya. Ay, agyaman akmare. Adda ka din ni Sam. Wen mare, ada di talikod ti balay. Ang mabit lang, tayabak. Anya ka diti maipay ko kada kayo. Sam, Barok. Umuna iti amin. Kaya't ko kumati agkid daw iti pamakawan mo. Mabainak ko mga umay ditoy. Gapo iti inaramid ti pamilyakan ka. Ngamning aming jele. Mapukpukaw. Kat sikatim mo na anapanunot ko. Amangan kunak no nakitam. Jak nakita na. Manipod nagawidak. Jakon nakita ni Jelly. Saanan ngayon imbay dito eh. Anya, ay sus, napnapanan na nga rutan ngay. Moreno kasta, tumulong aklat tamang sapul kinkwana nana. Agyaman akbaro. Sapay la ko mga rod ta makita tayo maulaang jay anak ko. Ikararag tayo. Asapay ko mata na saya at di kasasad na. Kumusta ti panagberberok mo anak ko? Ay, awan pa'y nga rod nanang. Uray dagiti pulis. Awan pa'y maitid nga impormasyon no ayan ti kapsat ko. Awan ka di pa'y di amayo. Awan pa'y nanang. Madamamot ti panagsapol da. Ay, jak amuan no nakadandanunan nan. Baro ang numero ti umawawag nanang. Ala, sumbata mo anak ko. Barang adda pa kainaigan day tanga awag iti kapsat mo. Naan-ano ka nun ni tatang mo? Nadisgrasya ka nun nanang. Kat aday di ospital ita. Diyos ko, tulungan na kami ko ma. Ay anya day tuyon ang mapaspasamak iti pamilya tayo. Sapay aging gaita kat di tay pa'y nabiro kan jay adem. Anya ti aramidan tayo tananang. Mariribukan akmutan. Jakon ammo no anya ti aramida. Ala, agpulas ka. Tamapanta kita unjay amam ija ospital. Unay mutan tinapasamakan kalakay. Awan mutan ti may sasakam. Anya ngamin tinararamid mo. Tadi ka nagan-an na da nagpataray iti motor. Nagalis ti dalan ba kay? Kasano na ito yun nga eh. Sapay awan pa iti anak sa. Ala nanang, tatang, panawan kayo pa'y dito ospital. Ta ituloy ko timang sampol kini Jelly. Sige nga rod anak ko. Kat sapay kumata masara ka nun di kapsat mo. Awagan na kadagos no anya ti madamag anak ko. Ay, Liti, imbag na nakita ka ito'y. Ada ka nun ni Jelly dya police station. Ha? Agpaiso, manang Orlando? Un, mapan mo kita ni Jayan. Iawid mo dya mapukpukaw nga kabsat mo. Sige manang, agyaman na. Ha? Sam? Anya tiyar aramidam dito eh. Apay nga ka dito eh. Nakita kami ni Jelly ang magmag na iji-ili. Bayat ti panagpasadak. Kat indi asitgak. Mabutan kilangan na. Kat kasla sa bali ti Jarna. Iso akinuyog ko latan dito yung police station. Jelly ading ko. Apay kasta tilangam. Apay anapisang tabadom. Kan adapay donor mo. Sigun iti police na nakatungtong ko itay. Adda ka no posibilidad na pinagaramidhan day ti dakas. Huh? Dimot ngamin agsao apolos. Agsang sangit latan. Agsao ka, Jelly. Anyat na pasamakan ka. Asino tinang pisang di tabadom? Intarayak jay lalaki. Tinangalnak. Nagbigsa.
Di na ka pinag-aramidan iti dakas? Pinisang na to'y badok. Hindi kwan. Ala, huston jelly. Ala, agawitan ije balay. Agyaman ako unay sam. Tauray kas di tinar-aramid mi kan kaidi. Di mo lat tabi na ibay antikabsat ko. Awan mo't basol ni Jelly kanyak, manang. Kan di tayo kuman lagi pan tinapalabas, talinipat kun rajay. Mga barwanan tayo kuman. Si dada anak latamat at tumulong, orean niya ti mapaspasamak. Diyak laim pag-arup akas tati kinadalos ti panagpuspuso. Nagbidutak iti panangipapan ko kan ka. Agyaman tadi ka nagimula iti sakit tinakam kada kami. Di yun panunutan rajay, manang. Tirumbang ang maaramin ita, kat ipamaysa tayo ti atensyon tayo ka ni Jelly. Tapno agsubli ti sigud a kinaganay-gay na. Kumusta ti check up ni Jelly? Bakit? Late? Lakay. Basikog ni Jelly. Manya. Lukas na. Talaga ginundawayan dati anak ta. Wala kay. Anyan ti kastoy ang nagbambanagan ti anak ta. Awanan ba inti asino man na nang gundaway iti anak ta lakay. Nakakaasim at ti kabsat ko. Baklon ko tinagbalin na kasasaan ko. Gamtsak baklon ti kasta napasama kiti anak ta. Sakla ko man tinagdasalan ti karma. Salat ako man anay ramraman ti anak ta. Agbabawi ak man, ngam naladawan ti amin. Uray siyak tatang. Agbabawi ak. Kan makunkonsensya ak iti pananggundaw ay tayo idikin isang. Ala, tinapatag, nakaamiris kayo. Katsapay kumatagbalin nga adal da itakada kayo. Ala, agtitinulong tayo ang mga iwan kin ni Jelly. Kantisikog na. Di ka pasisira piti kwarta tapno di kan to makarma. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan iti tunggal may sa God bless kada tayo amin.